dat a road anytime, any day. No man can stress mi, mi lift dat box. Yuh know mi a bwoy and tell him don't come back. Nuh call mi phone. No WhatsApp, change a mi number. Man government. Lock up yuh shop! Lock up unu shop! Is due. Mi nah go hurt yuh. Unu nah lock up unu shop. No bwoy can't stress mi, mi lift dat brap. Nah come back. Nuh call mi phone, no WhatsApp. Man government. Mi like how Tifa find di new track. Tifa, yuh fast bad. Ladies, unu have a anthem fi 2019. Man clown days done long time. Tifa, come out wid da one yah. People, outta door cold bad. If unu see mi dress up so, mi eat a mash up. Outta door cold bad. A weh di bloodclaat? A weh wi do, Father God? Yuh know seh God nuh happy wid some a unu, yuh know. God nuh happy wid some a unu because di Lord bless unu and send unu a teacher weh a teach unu fi free. And unu still have up unu shop big and dirty and careless. And dat's why God a do unu so wid di cold. Outta door cold bad. Mi cold. Mi cold bad. Kadeem seh, "I hope yuh give Tifa writing credit." Mi suppose to give mi friend writing credit, yeah. Everybody know Tifa a good, good artist. Tifa a proper, proper artist. Long, long time. And yuh so fast di gyal find di tune. No bwoy cyaan flop unu, a unu fi flop bwoy. Outta door cold bad. Mi cyaan stop seh it. Unu see mi dress up like Eskimo. Unu see mi come outta mi bed like Eskimo. Outta door cold bad. And a class mi a keep, mi just have a message. I was laying in bed and the Holy Ghost talked to me. I was in bed and the Holy Ghost give me a proper, proper, proper message. The Lord said, hallelujah. Ah! Woo! Jesus! Oh, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost! Hey, baby. The Lord said, nuff a unu call back di broke pocket bwoy dem because outta door cold and unu underneath just a jump like Van Damme. Di Lord wake mi up and seh, "Marky, get up. Get up. Everybody shop open up. Lock up unu shop." Mi deh pon unu like a hawk. Mi a watch unu like a hawk. Lock back unu shop. Adrian, mi know your shop open. Cassie, mi know your shop open. Lock up unu shop, yeah. Mi see yuh send di bwoy di message. Mi see yuh send di broke pocket bwoy di "Hey, big head" message. Lock back yuh shop and go a yuh bed. Lock up yuh shop and go to your bed. Him still broke. No matter how outta door cold, him still broke. And yuh go wake up tomorrow feel suck out and empty like a bag juice bag. And a dem time dem more so go hate yuh. So if yuh want a peaceful life, lock up yuh shop and gwaan back a yuh bed. Yuh nah tek no broke pocket man tonight. Yuh saw mi wrap up inna my fur, inna my house. A so unu fi wrap up and gone a bed. Go to your bed. Orin Stella, go to your bed. No matter how yuh cold, yuh likkle pum pum a jump up and down. No matter yuh pum pum a jump like Chris Brown, 'cause every video Chris Brown a jump from building to building like seh him a action figure. Gwaan a yuh bed. Gwaan a yuh bed. Mi come home this morning. Mi, a matter of fact, mi come home since night. And mi waan give my cousin props. Mi nah call her name 'cause she a go hate mi. Mi waan give my cousin props because mi tell her fi lef her man and she lef him. And she a learn. And yuh see outta door cold, she never call di bwoy, 'cause mi think di bwoy did deh. So mi come a di door, mi nuh see no Bigfoot shoes a di door. But she gone a work, and mi look pon my cousin bed, and yuh will not believe weh mi find. This is what I found on my cousin bed. So unu nuh have no excuse. Di girl have a proper, proper dildo. A wah dis? A dildo dis? Or vibration? A vibrator? Mi nuh know weh it be, but it look very scary. My cousin decide seh she nah call di broke pocket bwoy. She have a special friend. So all a unu weh feel like unu nuh have a plan B, there is always a plan B. Don't mek yuh plan B be di broke pocket bwoy. Lock up yuh shop and go a yuh bed. Rub out yuh likkle clit and go a yuh bed. Nuh pick up yuh phone. Nuh answer di message. In di name of Jesus. In the name of Jesus Christ Almighty, to the Lamb of God. Go to yuh bed. Gwaan a yuh bed and don't pick up di dutty bwoy phone call. Yuh nah fail di class yah. You not failing this class. I'm serious. Melissa seh, "I'm gonna fucking kill you." Since yuh waan dem know seh a yuh mi a talk, Melissa, yeah. A yuh dildo mi find, Melissa. A dildo or vibrator, Melissa? Mi like how Melissa learn. Corey, yuh nuh cool. Corey, mi text yuh pon WhatsApp and mi surprise how yuh nuh answer mi. Mi a fret, seh, look like seh Corey freeze to death. Corey, yuh never see mi a ask yuh if yuh freeze to death, 'cause mi see yuh post a picture inna one Balmain icy, icy jacket. And mi a wonder if yuh never cold inna dem breed a cold weh Chicago have. At least Corey's alive, people. But Melissa, yuh a get a A pon my exam Monday. Because mi seh, Melissa, it cyaan gwaan inna 2019. Yuh nah tek di broke pocket bwoy deh from di Bronx no more. Buddy coulda good, yuh nah tek no more broke pocket man. And she lef him. And di girl a survive. Di girl is surviving. So mi a go give my cousin a big A pon fi har exam next week, because my cousin decide seh she nah call di bwoy. So she go pon a website and she find a play toy. Yeah! Gyal haffi learn. A so gyal fi learn. A so unu fi learn, yeah. There's always a way. There's always a plan B. Yeah. Out a door cold, mi nah lie. Mi never know seh mi coulda manage dem breed a cold inna America. Out a door cold bad. Out a door cold bad. So mi know seh unu a go call di bwoy dem tonight and unu a go tell dem seh, "Babes, come over. Dis a di last time wi a go fuck. I'm serious. Mi nuh even waan yuh seh hello to mi. Just come in, come do yuh ting and gwaan." Lie. Don't do it. Don't. Rub yuh clit and go a yuh bed. Rub yuh clit and go to yuh bed. Yeah, Andrew seh, "Play Me, Myself." Yeah. Me, myself, and I. That's all I got in the end. That's what I found out. And yuh know weh unu must do? Unu must name unu dildo di name a di bwoy. So unu nuh miss di bwoy dem. Yuh know, pon a serious level, nobody nuh fuck better than broke pocket man. And that's why some man nuh mash up so. Nobody nuh sex better than broke pocket man. And that's why some a unu lifestyle stay so. Because di rich man dem have business a tek care a, dem have wife, dem have pickney, dem have LLC, dem have corporation, dem have parliament, dem have di whole cabinet, dem have di White House fi worry bout, dem have stocks and bonds and shares, and broke pocket man nuh have nothing fi worry bout. Broke pocket man just a go jump up inna unu hole, so boom, boom, boom. Dem nuh have a ting a hackle dem nerve. And that's why dem can hackle unu body so good. But when di rich man dem come pon top a unu, by di time dem go so pam, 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 dem pop like popcorn. Pop up. Pop up, pop up, pop, pop, pop. But di likkle broke pocket bwoy dem have some breed a soldering fi unu. And that's why unu likkle lifestyle mash up. So a di trick dat. Broke pocket man a di mark a di beast. Broke pocket man a di mark a di beast. Tek it as mi tell unu. Broke pocket man a di mark a di beast. Don't tek di 66 inna unu, di 666 inna unu hand. Broke pocket man is the mark of the beast. If unu don't know, mi a go tell unu, 'cause all a who a fret bout di mark a di beast a come, 666 deh a long time. 'Cause nobody nuh shot dem gun better than a broke pocket man. Pop, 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 pop.